Hej, zapraszamy dzisiaj na tutorial do kolejnego jesiennego makijażu. Tym razem będzie troszeczkę to lżejsza wersja, taki bardzo nienachalny, elegancki i bardzo łatwy do wykonania makijaż. Przez to, że używamy takich ciepłych odcieni, będzie to takie trochę też wpadające w rudy i powiedzmy ciepłą czekoladę, mleczną czekoladę, to bardzo ładnie będzie wyglądał na niebieskich oczach. Po prostu posiadaczki niebieskich oczu koniecznie powinny go wypróbować. Jest to tutorial inspirowany najnowszą jesienną kolekcją firmy Senna, Midnight Wine. Także jeżeli chcecie wiedzieć, jak wykonać ten makijaż, który jest naprawdę bardzo prosty i nie potrzeba do niego też wielu kosmetyków, zapraszam do oglądania dalej. Zacznę od nałożenia podkładu. Podkład, który dzisiaj użyję, to jest Slip Cover Cream to Powder Foundation w kolorze Ivory, czyli po prostu kremowy podkład. Cienie potoczałem przykryję korektorami w kremie, jest to paletka trzech korektorów oraz przepudruję lekko pudrem z duo Buff & Brighten, żeby po prostu korektor trzymał się dłużej i przepruszę też od razu całą twarz. Brwi uzupełnię paletką Form Brow, a kształt brwi utrwalę żelem do brwi Brow Fix. I teraz wrócę do Was i zajmiemy się makijażem oczu. Przechodzimy do makijażu oczu. Pierwszym cieniem, którego użyję, jest taki bardzo ciepły brąz, lekko wpadający w taki kolor czerwonego wina. I jest to kolor perłowy. I będziemy nim zaznaczać cały nasz kształt dzisiejszego makijażu. Najpierw wezmę puchaty pędzelek do blendowania i zaznaczę załamanie powieki w taki dość niewyraźny sposób, czyli nie będziemy tutaj jakichś stosować wyraźnych krawędzi, tylko po prostu oczywiście największa koncentracja koloru ma być w zewnętrznym kąciku. Im bliżej do wewnętrznego kącika, tym koloru jest mniej. I jak na razie to jest jedyna rzecz, która robię, tak? Będzie tylko zaznaczanie załamania i porządne rozcieranie tego koloru. Następnie używając tego samego cienia, tylko zmieniając pędzel na taki pencil brush z bardzo wyraźną końcówką, ostrą dosyć, tutaj będę zaznaczać załamanie powieki aż do wewnętrznej krawędzi oka. Chcemy po prostu nadać iluzję, że nasze załamanie powieki jest mocniej zarysowane, przez co oko będzie wydawało się większe. I delikatnie rozcieram tutaj krawędzie do góry. Dalej tym samym cieniem będę zaznaczać teraz zewnętrzny kącik ruchomej powieki. W taki sposób, żeby tutaj zewnętrzny kącik sam tutaj cienia pozostał taki ostry, ponieważ on będzie nam robił cały taki jakby eyeliner, pseudo kocie oko, po prostu uniesiony zewnętrzny kącik. Dlatego przykładam go do powieki i nakładam wewnętrzną stronę, nie zewnętrzną. I tutaj lekko rozcieram kolor na środku powieki. I mogę jeszcze ładniej tutaj zarysować tę wyraźną krawędź. Następnym cieniem, którego użyję, jest to kolor Rose Gold, czyli jest taki szampański, lekko wpadający w róż cień z dużą ilością drobinek, które się tak bardzo ładnie iskrzą na powiece. I używając takiego płaskiego pędzla do nakładania cieni, po prostu go tutaj jakby wprasuję w część powieki, która nie została do tej pory pokryta żadnym kolorem. Czyli wewnętrzną część ruchomej powieki i jakby zazębiając się z tym poprzednio nałożonym kolorem. Przechodzimy do dolnej powieki. Na całą dolną powiekę nałożyłam już bazę pod cienie i teraz tego samego cienia, którego użyłyśmy tutaj na całą, no właśnie na większość górnej powieki, nałożę odrobinę w zewnętrzny kącik. A na środek powieki nałożę cień Coppertina i jest to kolor, który już bardziej nam będzie przypominał odcienie rudości niż czerwonego wina. I nakładam go na resztę części, pozostałą część powieki. Teraz zostało mi już tylko rozświetlić wewnętrzny kącik beżowym, matowym cieniem, to jest kolor Moonlight.
a wzdłuż linii rzęs narysuję bardzo delikatną i rozmytą kreskę cieniem, czarnym cieniem matowym, jest to Mars Black, po to tylko, żeby zagęścić optycznie rzęsy i żeby nadać trochę wyrazu oczom. Ponieważ używamy bardzo ciepłych cieni, a nie chcemy, żeby oko wyglądało na zmęczone czy zapłakane, linię wodną rozświetlę cielistą kredką. Zostało mi już tylko wytuszowanie rzęs, zaraz to zrobię i do Was wrócę i skończymy makijaż twarzy. I przechodzimy do makijażu twarzy. Policzki bardzo delikatnie wykonturuję bronzerem, jest to kolor Sunset. Właściwie bardziej chodzi o ocieplenie twarzy niż o nadanie bardzo ostrych rysów. A policzki mousse na lekko różem Moonberry. Usta natomiast pokryję błyszczykiem, jest to również błyszczyk z tej jesiennej kolekcji, jego nazwa to Mulberry. I tak prezentuje się skończony makijaż. Mówiłam, że jest prosty. W opisie znajdziecie listę wszystkich kosmetyków, które użyłam oraz pędzli, wraz z linkami do nich, żeby było je łatwiej znaleźć. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!